Hagamos un desayunito. No. ¿Cómo quieres tus huevos, calabacita? ¡Andy! ¡No! ¿Qué tal, gato? ¡Sorpresa! ¿Qué pasa aquí? Es una fiesta sorpresa y la sorpresa eres tú. Creo que le cortaron la lengua al gato. ¡Están confabulados! Así es, todos trabajan para mí. Pasé mucho tiempo en una prisión preparando esto. Fue una trampa. Ah, sí, una trampa, claro. ¿Creíste que se trataba de encontrar el oro y limpiar tu nombre? Esta curiosa aventura fue por una cosa. Venganza. No lo sabías, gato. Pero siempre estuve ahí. ¿Querías saldar una vieja deuda, gato? Pues yo igual. ¿Por qué me has hecho esto? ¡Tú me dejaste en ese puente! ¡Me abandonaste cuando te necesité más! ¿Qué pasó con Hermanos para siempre? ¡Yo confié en ti! Pues al fin sabrás lo que se siente. ¿O no? Que alguien en quien confías te apuñale por la espalda. ¡Guardias! ¡Gato con botas! ¡Quedas arrestado por el robo del Banco de San Ricardo! Diría que es la última junta del Club del Frijol.